Tan naruam agam be. Ijano nu geda ge Prime Minister Shri Narendra Modi ge apuk menamem radio lo mengkenjinam Mann Ki Baat em galobe menlenjinamem tapaye. Geda ge ngoke kale tale hinam naruam agam be, Mann Ki Baat aba hogo naruam kumrik hiduna. Hium hiro Champions Trophy e iduna ke okke mok mok lo cricket ge yego besin goduna ke. Cricket aba hogo century ge irgamoa hik yogo be him ngun narua allu be hendu. Ikdola hilongo nun naruam cricket ge lamba em memma be Bharat hi space hogo allu be century motu hok legi lega abam menta duna ke. Indo Nepal ga dogo ISRO ge 100 rocket em mokokla kaghinam go be ito, higi number 1 lonyum be doma, higi space science him alija be odorona em modimola kosom doghinam go be ika. Nguk space journey ge iropnam higi maji be alna tarika loke ika. Hogo akor akor lo torg hignam go be ika, idbesin nguk scientist gad higi him jiti gabela ilayeto, okke him hembe dada imbagala ito. Homoi ge ink lo higi talato lo jasa ganam lo be ibanam go be ika. Gari gura em mokoknam daglo, Chandrayaan hok daglo, Mangalyaan hok daglo, Aditya L1 hok daglo ba cricket aken hokei. Lekin go 100 go la api satellites em space lo bejinam mission daglo ISRO ge success higi maji be atte dona. Inena nyuye ara loi 400 go la hamke satellites go mokokto okke keb ge des esin yaka satellites em mola hogo kidum hido. Hinyi manyi ge anyi hogo atruna agome space scientist ge nguk team hogo nijir hoya ge torghila igmeng nam higi inla geduna ke. Ngo him gad him kapla maji be mukenduna ija space sector higi nguk gesa hesana omegad ge legabe kabyaru nam go be ika. Anyi nyum nyipi koki ogo ye muka besom hok lamba hogo startup okke private sector ge space company ge number e yaka jago be yela pemla. Ngu ge gesa hesana gad yenam hogo yo thrilling okke exciting hogo ikala mun go kaina ok lega be space sector higi aluna option go be idakna. Ajen gadda at duna lonyi kokilo ngun National Science Day em lokta duna. Nguk omegad ge gesa hesana gad ge science hogo musomla mugap mogap nam higi din sirakum nago hok lamba hogo ngok idea go kadu. Higim nun one day as a scientist emlado. Nonoke aloloken go nuem scientist be musla kakatoka. Nonok homoyem kadla alogo nug lega be homoi lanen la. Ogo alo ogo no yo research ba planetarium ba space center gaina moklo inru toka. Hoke science lamba em noke hennam paname bori tadakna. Space oke science gai be aken mok go kabedu. Oke Bharat geda higi lagbaja be torsa gesa robdu. Higi AI, Artificial Intelligence. Alo golo jango AI ge abalo kete kebalo dumin get be Paris inla. Alo hugo dogo hok sector aba hogo Bharat geda ge irop mendop namem maji be koigdak. Geda higi AI higim yoyo be be irop mendop gedude. Hoke inamen namem ngu kag hila inam go bidak. Ija Telangana bol Adilabad ge government school ge teacher aken go Todasa Kailash mue digital gogir goglam aba hogo muge asinapuk mugap mogap namme ngu yakaja tribal agomayem Doba monam go be imdang na. Me AI tools ge igur ke lokke kolami agom be gogir mosla maj tapadak. Me AI ge igur lokke kolami em mema be sinya kaja agom ailo gogir gong namem ne mobile app em la ila yedu. Social media hogo me ge track em nguk Adivasi aburau gadde tasom kasom la maji beidak. Space sector em AI daglo nguk gesa hesana gadge helena gobe idunake. Ali alina technology em lala okke iropment of nam hogo Bharat gidage narue ye gesin kokilo egmadakna. Gidage ngokke kali tali hinam gadda, aton ge pol 8 March lo Antarashtriya Mahila Divas higi nguk nijir hoya gaddam maji be pangnam alua. Devi Mahatmya lo mendu, Vidya Samastata Tab Devi Bheda, Striya Samastata Sakla Jagatsyu. Ambin me naru kitab bohiye Devi ge adak adak na moi mobar inamen name okke jagat ki samast nari shakti losin megai moi mobare. Ngunuk culture lo au nijir gaddam pangname maji ba at dona. Geda matra shakti ngu ge swatantrata sangram okke samvidhan ge monam hoksin ataru dangna. Samvidhan Sabha hok nguk national flag em lalela mempala Hansa Mehta ji ge mennam hogo ngo me ge gomukam nun naruam tamduna. It is in the fitness of things that this first flag that will fly over this august house should be a gift from the women of India. We have donned the saffron color. We have fought, suffered and sacrificed in the cause of our country's freedom. We have today attained our goal. In presenting this symbol of our freedom, we once more offer our services to the nation. We pledge ourselves to work for a great India, for building up a nation that will be a nation among nations. We pledge ourselves for working for a greater cause, to maintain the freedom that we have achieved. It is in the fitness of things that this first flag that will fly over this august house should be a gift from the women of India. We have donned the saffron color. We have fought, suffered and sacrificed in the cause of our country's freedom. We have today attained our goal. In presenting this symbol of our freedom, we once more offer our services to the nation. We pledge ourselves to work for a great India, for building up a nation that will be a nation among nations. We pledge ourselves for working for a greater cause, to maintain the freedom that we have achieved. Ajen gadda, Hansa Mehta ji me nguk national flag em monam lokke lela hok lagalo hilik ngelikna gidage nijir hoya gaddam la payaru la mempadak. Mege menam nguk flag ge yali yabona kesariya color hoksin hok menam monam lamba em kapadak. Me biswa jadda la mendak nguk nijir hoya ge tornam ganame Bharat gida em turboda lege nake hiloge agom hi hokei haki gobe ittadakna. No yona moklo indla kakalasin nijir hoya gadge igur mengurem kapaye. Ajen gadda, ijage Mahila Divas hogo Ngo alna agar ala go garik taduna, higi nujir hoya gat ga tornam ganam laga be iena. Hek na alna alolo, ngo nguk social media account X, Instagram ga account sem, Geda Inspiring Women em, alolo kin laga be jit taduna. Higi nujir, ananyame mok mok lo punam panam, aba em paliena, innovation ina, adak adak mok lo ayam takoka ko mola yena gadam jit taduna. 8 March lo, munu ayga agarala inam experience gadam, Geda ga ni gadam, mengkenjie. Platform e ngo kailasin, hogo munu, munuk agarala garnam, agarala em gardakla, entin kas em ennam okke, pulen palen nam agom em menie, nunsin hekna homoi pabolo, Namo App lo, monam forum loke, hoke agarala garmin gala, okke, X okke Instagram account loke, noke, muna monam em higo dogo em, tapamolado. Kaju, hog Mahila Divas ogo, ngun narue ju ghidla, Nari Shakti nujir hoya ga tornam ganam em irgaja ba lodum laju, aya laju, kale tale hilaju. Geda ga ngoke kale tale hinam gadda, nunuk loke ya kaja go Uttarakhand bolok kheli ke panam, khelem, irga muaja ba kan loksin kadulapa. Geda hoke 11,000 em poyana athletes go ka kenja ba keli to, hok organize ko loke Geda hik ka ghinam go baika. Uttarakhand bolok kheli na gadde ka kenja ba keli la. Hogo Uttarakhand 7th position lo ala higai ma ba sports ga tornama individually okke communities ga saath lo naru states em kag modak. Hoke gile hile na gadde kag hidak okke culture excellence em sin inla modak. Ajan gadda, ija Geda ga mok mok ru lo hoke kheli aba aba e, mupa mola, hudi pardi monam go baidak. Hok khel hoke, at yaru ba gold medal lana, Sarvesh team em ngok pele loke badai jiduna. National khel hoke naru kheli na gaddam sin koik dangna, ngunuk yaka khilari go Khelo India Abhiyan hoke jinam go baika. Himachal Pradesh ga Sawan Barwal, Maharashtra ga Kiran Mhatre, Tejas Shirse, ba Andhra Pradesh ga Jyoti Yaraji, naru Geda ga muga moga go ba mumna. Uttar Pradesh ga javelin thrower Sachin Yadav okke Haryana ga high jumper Pooja okke Karnataka ga swimmer Dhinidhi Desinghu mun Geda ga ni naru ga apukam ladba kelina. Higi aum higi new national record mola naru em ana ba em la lomona. Hoke national khel hogo komzri na ome champions munuk number asin lomo tadak. 2025 shooter Govind Anthony UP ga hammer throw khelina. 2002 ga Anushka Yadav Madhya Pradesh ga 2001 Polatwar Dev Kumar Meena. Munu kag him nakba Geda ga sports future ilak men lakna gesa hisanagat ga alak lo dodakna. Uttarakhand bol khel nam National Games ham sin katom dak, yadu lo sin agma ba ikom mengkom na ni baga jit kam ba dangna emla. Ngo maj muken duna, ngu gesa hisana youths athlete ga determination ok discipline saath lo ija global sporting powerhouse ba idba lagba ba inla duna ke. Geda ga ngoke kale tale hinam ga da Dehradun bolo National Games ke mokok do ogo ngo maj agar alna go irop ke to, oke Geda hog alna menrap murap ganam aba go ba irap to. Ega topic e obesity, junam entin kas. Pit oke ayam alba lanam laga ba obesity ke entin kasam ip mempa. Aken pori potana ge makanam loke ija ni pin loke Akin go yo bilasin obesity entin la yedakna. Inena anyi ogo obesity higi anyi aum poya goba ila igdola himsin mudigias agoma omegat galosin aupo tegi apiango goba yaka yedunaka. WHO ga data loka 2022 ogo naru geda hogo 250 crore goba overweight to, weight aulok dorkar namamsin besuyato. Higi nguk naru ga mukasa. Yo ila be hamba ituko. Aupo tela overweight hoke bemar hajar almanasin nempajaba nendak. Higi ngun naru aji aji torkoloke torpak lado. Hoke tarika donam tunam tel lo 10% go komtila. No mugap toka pol deke ba 10% go nyum use ye amla muka toka. No tel rat ba indak lo radakem ija 10% go ajia ba re amla mutka. Ngo hilo Mann Ki Baat hogo hok topic lo special message gosin nun naru am share lapa muduna. Irobba Olympic medalist Neeraj Chopra ge lokke. Mu auga mehnat lokke obesity am torpak pala katumna. सभी को नमस्ते, मैं नीरज चोपड़ा। आज आप सभी को बताना चाहता हूं कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात में इस बार ओबेसिटी के बारे में चर्चा की है, जो हमारे देश के लिए बहुत ही अहम मुद्दा है। और मैं कहीं ना कहीं इस बात को खुद से भी रिलेट करता हूं, क्योंकि जब मैंने ग्राउंड पे जाना स्टार्ट किया था तो उस टाइम में मेरा भी काफ़ी मोटापा था। और मैंने जब ट्रेनिंग स्टार्ट की, अच्छा खाना स्टार्ट किया, तो काफ़ी हेल्थ में मेरे सुधार आया। और उसके बाद जब मैं एक प्रोफेशनल एथलीट बन गया तो उसमें भी मेरी काफ़ी हेल्प मिली। और साथ में बताना चाहूँगा कि जो पेरेंट्स हैं वो खुद भी आउटडोर स्पोर्ट कोई ना कोई खेल लें, अपने बच्चों को भी लेके जाएं और एक अच्छा हेल्दी लाइफस्टाइल बनाएं, अच्छा खाएं और अपने शरीर को 1 घंटा या जितना भी टाइम आप दे सकते हैं दिन में वो दें एक्सरसाइज के लिए। और मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगा, अभी हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री जी ने बोला था कि जो खाने में यूज़ होने वाला ऑयल है उसको 10% तक कम करें, क्योंकि कई बार हम काफ़ी तली हुई चीज़ें, ऐसी चीज़ें खा लेते हैं जिससे ओबेसिटी पे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है। तो मैं सभी को कहना चाहूँगा कि इन चीज़ों से बचें और अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। बस यही आपसे मैं गुजारिश करता हूँ और साथ उठ के हम अपने देश को ऊपर उठाएंगे। धन्यवाद। Neeraj ji alrudo akaja. Takoka konam athlete Nikhat Zarin musin hog aba hogo muga munamam mengken jitu. हाय, मेरा नाम निखत जरीन है और मैं 2 times world boxing champion हूँ। जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात में ओबेसिटी को लेकर जिक्र किया है and I think it's a national concern. हमें अपनी हेल्थ को लेकर सीरियस होना चाहिए because मोटापा जितनी जल्दी से फैल रहा है हमारे इंडिया में, उसको हमें रोकना चाहिए और कोशिश यही करनी चाहिए कि हम जितना हो सके healthy lifestyle follow करें। मैं खुद एक एथलीट होके कोशिश करती हूँ कि मैं healthy diet follow करूँ because अगर मैंने गलती से भी अनहेल्दी डाइट ले लिया या मैंने ऑयली चीजें खा ली तो जिसकी वजह से मेरे परफॉर्मेंस पे इम्पैक्ट पड़ता है और मैं रिंग में जल्दी थक जाती हूँ। एंड मैं कोशिश यही करती हूँ कि मैं जितना हो सके एडिबल ऑयल जैसी चीजों को मैं कम इस्तेमाल करूँ और उसकी जगह healthy diet follow करूँ और daily physical activity करूँ, जिसकी वजह से मैं हमेशा फिट रहती हूँ। And I think हम जैसे कॉमन लोग जो है, जो डेली जॉब पे जाते हैं, काम पर जाते हैं, and I think हर किसी को हेल्थ को लेकर सीरियस होना चाहिए और कुछ ना कुछ daily physical activity करनी चाहिए, जिसकी वजह से हमें बीमारियों जैसे हार्ट अटैक है और कैंसर जैसे बीमारियों से हम दूर रहें और अपने आप को फिट रखें, क्योंकि हम फिट तो India fit. Nikhat ji me aljabasin aluna point saka menjika, kaju ija talaku dajka, Dr. Devi Shetty ji yo am daknabe, nun naru a hendu, mu maj ba takoka kona, doctor mu hok topic hogo, ras jaba agar gar layedu. I would like to thank our Honorable Prime Minister for creating an awareness about obesity in his most popular Mann Ki Baat program. Obesity today is not a cosmetic problem. It is a very serious medical problem. Majority of the youngsters in India today are obese. The main cause of obesity today is poor quality of food intake, especially excess intake of carbohydrates, that is rice, chapati and sugar, and of course, large consumption of oil. Obesity leads to major medical problems like heart disease, high blood pressure, fatty liver, and many other complications. So, my advice to all the youngsters, start exercising, control your diet, and be very, very active and watch your weight. Once again, I would like to wish all of you very, very happy, healthy future. Good luck and God bless. Ajen gada donam tenam hogo tel higi noke aken ge nyum ge menam go baima higi noke namrum tum ge menam monam gopsin idak nala. Donam tenam hogo telem beseja ba dola tela iyom heart disease, diabetes oke hypertension gaina bemar ge goi gosa ganam go ba idak na. Aige donamem enskas la ngunu futurem ator mola fit pat dobe oke bemar hajar kama mola juka. Embila kaju degup tama be him lomru lajka. Higim ngun inggi hidla keli kepa idak lasin ipelado. Hilo ngo Mann Ki Baat ge episode ge lokke uyi go ba niyam katom mutom la. Aige donam tenam hogo oilem 10% go komtila do okke munnam sin menggap la mentom la kebem sin menletoka. Ngo mughidu hoke obesity him ngunu mopla do. Ajen gadda nun hendie. Aesthetic lions, Hengwel pygmy hogs okke lion-tailed macaque hogo yogo be gai hidko. Hoke mendik nam higi hugo dogo hogo yolo sin pamadang na higi nguk Bharat geda hokoi padak na. Jalo basin nguk hogo hun hubo homen honyi patako bugat ge gai hiba yedak na. Higad higi nguk doi luma okke culture lo dodak na. Hoke ya kaja homen honyi ake hutum jore gaddam kaken tain monamem kapa modo. Nguk Bharat geda ge lepa hoke ni jati ake Bageshwar him puja la yedak. Maharashtra lo sin Waghoba him puja dak. Bhagwan Ayyappa ge sin bagne ya kaja go bada kamin hidna. Sundarban lo Bon Bibi ne puja ditna. Nguk hogo Karnataka ge Huli Besha, Tamil Nadu ge Puli okke Kerala ge Puli Kali gaina lo culture dance, nature okke wildlife asin gai hiba kadna. Adivasi abarao nijir yamega damsin ake jam dakna, nunu wildlife protection aba hogo agarala maji ba garla yedu. Karnataka ge BRT Tiger Reserve lo abu pat borida. Hoke yaka go Soliga tribes lo credit indna. Mun abu patam kumdu jotna. Gujarat lo sin nigad Gir lo Asiatic lions em kas tamla ila yedna. Munu hugo dogo him katom dangna. Nature ga saath lo coexistence higi yob idna be emla. Ajan gadda, hoke ikameng kala yek lokai, leke okke nyot nyore Asiatic lions, rhino okke barasingha ga apawa gorjala gole duna. Asiatic lions higi geda hogo western moklo padakna, ab pathim eastern middle okke south India loke okke rhino him north east hoke padna. Ngom Anuradha Ravji hoke lege lega aba em menjito, mege koyum hurum lokke Andaman Nicobar Island loke yebam dubam alia pen kadu emla. Anuradha ji me omea ji lokke me hodum okke pako emne hola mege mission gobe mobinyi. Hoke nigat de me ne Deer Woman emla gogdak. Aton Paul ge lorep lokke ngun World Wildlife Day em lorep ye. Ngo naru em kumla menduna. Nun wildlife protection hogo jurila aken aken em encourage ru toka. Ngok lagabe maji be muken nam agome. Hog aba hogo yakaja startup sin iropla ka padak. Ajen gadda ija board exam ge session e. Ngo ngoke gesana ajen exam warriors gaddam munuk porika lagabe allu be jitka emla kumlik duna. Noyo mudik modik kama be positive be mula paper em jitka. Nyudak be Pariksha Pe Charcha lo ngo ngoke exam warriors loke porika lamba lo adak adak na topic lo agom mendna, ngo maj muken dona. Ija higi attana aba go baidak. Hogo ali ali na experts gaddesin join la ladak. Hinyi ga anyi hogo ngo aken ali go format lo Pariksha Pe Charcha inam lagabe ikato. Ngo overall exam lokke health care okke mental health hokke saat lo donam tunam aba himsin mempato. Inena anyi lokke toppers gaddesin munuk experience em mengken jito. Yakaja youth okke munuk parents okke teacher asin. Hok abalo ngom hiti ella, munuk hiti lo ngom ella nok format him mun maji be alna go emla etto. Instagram lo sin ngunuk ome ghusa husa na gadde him episode him yakaja youth kala. Nunuk loke meja go him program him organize em Delhi ga Sundar Nursery lo inam him sin maj bha kasam tasam la. Ngunuk ghusana youth ajen Pariksha Pe Charcha ga him episode him ijalo ba kamana kaduyom aga him nunu narua karu toka lakda amaja ba nguga exam warriors em ngok message asinapuka hakso moyo toka mudik mosru yoka. Ngok kalinam ajen gadda Mann Ki Baat hogo ijaga lagabe hogo letter dangna akon pol lo amaja bagda adak topic lo ngunu jug hidla apug agomem jabrak hiduba. Nongom nuga hiti pota nok kobor kota em jilik yar toka. Ababa yetka, muken moen la yetka, akego akaja, agamba.